Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí onora beggún aram asó. Alhamdulillah, onorar duar borokote añíyo gom así. Toi añára unit 2 zanna así, gom así literature wal. Toi golle drama. Drama hoóde íba ki zai? Toi drama mazé kiyán kiyán hondilla kiyólla diyé de, íba honte aiccé de. Literature hoóde gotó tinná giyé to, uggwá accíl de prose, ar uggwá de poem, ar uggwá de drama. Toi last ot drama zanna así golle asé, unit 2 zanna así golle céc gorí félai. Let's get started our lesson. Drama. Drama mani óilde fiyase. Fiyase en hoilé uggwá asé story, zennán niki leké honó ekkán issá loiyóre, ennán loiyóre obinoi gorí dahá, íbare hoóde fiyase. Obinoi gorá hoilé onora de buzó né, Bangla hotá eriya. Aró hotá mazé asé zendilla goró hoór endilla endilla goró diriya. Sometimes some writers write stories in form of play, in form of a play, which is to be performed on a stage of theater. Sometimes, atikka utikka, tekka taiye, atikka utikka, some writers write, kissú saiye sai ókkole kitab leké de, mastor ókkol asé, leké stories, fompi ókkol, story ókkol leké, in the form of a play. Uggwá zai play goré de endilla uggwá ki dor goríyere, uggwá kahani yáto uggwá solasol goré de endilla uggwá play dor goríyere leké. Which is to be performed. Zennán niki hoóde, haz gorá za, sóra gorá za, haz gorá za. On a stage of a theater. Stage mani óilde ekkán zaga, ze zaga mazé niki ítara acting goré, ítara obinoi goré, zendilla goré hoór endilla endilla gorí gorí dahá. Yíanore ki buli hoó? Stage of a theater. Theater goré de endilla zaga ínot. Toi theater hoilé de onora buzó, zen niki Rubban theater accíl. Onora de fúinno, theater mani óde fiyase, fiyase yó hoi faribá, zekka room hoó za. Toi yíanor mazé duwán mani asé. Theater hoóde gom mazé mani duwá asé, uggwá óilde drama zen asé íba goille táke, ar uggwá stage zen asé íba goille táke. Toi drama hoilé onora buzó fiyase, honó ekkán kahani. Toi stage hoilé ekkán zaga zeçé niki performance zetará asé, obinoi goré, zetará goré, zetará haz goré, ítara beggúne ki goré? Haz in goré, obinoi goré. Endilla ekkán zagare ki hoó? Stage hoó. On a stage of a theater. Endilla theater bana de, fiyase ókkol bana de, endilla ekkán zaga mazé. Ítara ki goré? To be performed, sóra goré goré. Ítarattún haz in gorí za goré. Or presented as a radio or television program. Ontola asé ítarattú present ó fore, muntú zaiyóre hotá hoó fore as a radio, radio dóil, ontola or television, ontola television program dóil. There are three kinds of drama. There are, eçé asé, three kinds of drama. Tindilla drama asé, tindilla fiyase asé. Uggwá óilde comedy, ar uggwá óilde tragedy, ar uggwá óilde tragicomedy. Tindilla asé. Toi ontola inor mani hon no hoór onora, onora fiyóttu dekíba, in uggwá uggwá cán gorí giyé ba. Zena bana sira sira gorí. Indi buz loi faribá. Toi fula cúruttu zena comedy zena asé uggwá diyé ba. A comedy is a play that is amusing. Comedy zena asé uggwá óilde uggwá play, uggwá fiyase. That is zena niki hoóde amusing. Toi hoóde íba uggwá ki hoó hoilé, yeziya konzo bicí ki añca de endilla óibo. Amusing en hoilé ki, yeziya konzo añca de endilla. Hátá mikká eriya. And it make people laugh. Hoóde yían bóle manúic ókkolore añca bábo. Ontola ar motto buzó, comedy hoóde íba uggwá play maincóre añca bábo. It is amusing, íba asé yeziya konzo añca de endilla óibo, and it make people laugh, manúic ókkolore añca bábo. In such a play, endilla uggwá play mazé, the characters may be amusing. Then characters ókkol asé, zesong ókkol. Zesong zetará niki eçé haz gorí óibo, movie óile ók, play óile ók, drama óile ók, eçé zetará zesong ókkol haz gorí óibo, ítara bóle may be amusing endilla óit fare, mani añca de endilla óibo ítara. Añca añci gorí de haz. Or they even may be amusing. Ontola asé, even óile, zin niki afra piyamiya, zin niki eçé hálot ókkol ór. Ín ó bóle may be amusing. Ín ó ki óit fare? Ella añca de endilla óit fare. Or both are amusing. Ontola dunígin óit fare endilla. Dunígin ó de endilla añca de endilla óit fare. Honna hálot ókkol zin even ókkol goijjó. Hálot ókkol. Ín oddo adde asé character ókkol beggín ó ki añca de endilla óit fare dunígin. As You Like It, hoó tuñí fosón goró de endilla, en hoiyóre dó, A Midsummer Night's Dream, En hoiyére mani udinor zenná niki rait asé. Mazá hál udin aiyé dé, añára nuerasi hoidé, nuerasir mazá hálot ziín rait ókkol asé, goromor thaim ínor uwa, éilla ínor dream. Emma ókkol hondilla tuáñr nozor ma hondilla lage, tuáñr kolponat hondilla lage, éilla dream ókkol uwa, soppon ókkol, huab ókkol. Are well known comedies, ín óilde ki, ín hoilé bicí mochúr mochúr éilla ókkol comedy ókkol añcá de héndilla. Written by William Shakespeare. Ziíne niki lekkíl William Shakespeare, zenno añára bála gorí beggúne siní. William Shakespeare hoilé uggúa famous uggúa sare seya. Te lekkíl do. Dui lombor zenno tragedy asé íba sai. A tragedy is a play that has a very sad ending. Hóde tragedy zenno asé íba óilde uggúa play, uggúa project that has zenno mazé niki táke a very sad ending, lastottu zenno fúranna bicí ocánti loi fúra. Sad ending loi fúrabo, happy ending loi no fúrabo, sad ending loi fúrabo. Fizottún zetará saibo taráttu hañdani aizaibo, endilla gorí ocánti loi fúrabo. Such a play usually tells, hóde endilla uggúa play bóle añáráre hámica hoó, about the heroic struggle. Heroic hoilé de iye suwen tetti sizo, mani himmot bahaduri táke de endilla. Struggle hoilé rungel lujamu. Noka fatta na, hoka fari hoilé goré de hasínare ki bóle struggle. Eter struggle loi to goré de hoduwa, e rungel lujamu. Nizor bol cókti loi haz gorí zon. To heroic struggle hoilé tetti zuwen cizo yungel lujamu. Ki goron? Luca gorí haz goron. Such a play usually tells, hóde endilla uggúa play bóle añáráre hámica hoó, about the heroic struggle. Heroic hoilé añára ze zani uddúr, hondilla hoilé iye suwen tetti cizo, mani himmot bahaduri táke de endilla. Struggle hoilé rungel lujamu, ze niki nizor bol loi gorí fare de, nare gorí bolla sa no faille to goittó sa, nare ki bóle, yungel lujamu bóle struggle. Nizor bol loi zeddúr fare uddúr gorí zon. Te endilla goré de nare dahabo, no faille to kengori gorí de nare, and downfall of the main character. Main character zenno asé, main character óile añára battá tomar actor dóri aijjum, actress dóri aijjum. Te ete asé hondilla downfall óde, hondilla ete loss ói zaiboi de, nare dahabo, failure ói zaiboi de, sung ói zaiboi de, e nare hoó. Shakespeare's Macbeth and Julius Caesar are famous tragedies of English literature. Hóde Shakespeare Macbeth oddo argó Julius Caesar hoilé duwa bicí famous, are famous tragedies of English literature. Tragedies in bicí bicí mochúr mochúr uggúa tragedy ókkol dekíba. In óilde Shakespeare Macbeth oddo Julius Caesar hoilé duwa bicí famous tragedy goijjíl de. English fonnar mazé, English lekar, English fonnar, English báca loi tará ki goijjíl de, tragedy goijjíl de, endilla endilla famous ókkol, famous famous tragedy ókkol in. So is Romeo and Juliet. Endilla argó óiye Romeo do Juliet loire. Romeo loi Juliet loire goijjé, argó óilde Shakespeare Macbeth do Julius Caesar loire goijjíl de, bicí ki ókkol, famous famous tragedy ókkol. A tragicomedy is a type of play. A tragicomedy zenno asé, e uggúa óilde bóle uggúa play. Te tragicomedy óilde alluin azo sunzi piyaze, mani beggín fúañti táke de endilla uggúa ki project. That is both sad and amusing. Ocánti óibo, ar dase gumada añcé de endilla óibo. The Winter's Tale and The Tempest are well-known Shakespeare's tragicomedies. Hóde The Winter's Tale en hoiyére, ar dase winter hoilé añára cítkal hoó de, cítkalor ki tale hoilé kahani de, pumping. And The Tempest are well-known Shakespeare's tragicomedies. And The Tempest en hoilé añára tempest mani óilde mute mundai, a violent storm. Mani doromor uggúa tuan óde endilla uggúa ibare ki hoó, tempest. In óilde ki en hoilé are well-known Shakespeare's tragicomedies. In óilde Shakespeare zenno asé, inge sai asé, eter bicí bicí mochúr mochúr tragicomedies ókkol. When a novel or a poem or a play is of the highest quality. Hó, zettót mazé uggúa novel yáto uggúa poem yáto uggúa play íba zettót mazé quality ebbe highest óibo, bicí quality ola óibo, bicí mochúr ola, bicí ar attú asé de endilla, tasil asé de endilla óibo. It become a classic. Uggúa asé hondilla zaibo hoilé classic boni zaibo, e rosona háibo. Rosoni gola háre de endilla. Firu fizi añí hoilé hon, attú cádun buli hon. Hás gorí e mosuni goma zaha. Uggúa classic noiya noiya neile aiyé duwa. Thus, tujon etala buli, classic in literature are novels, poems and plays that are of the top quality. Hóde Táse tolla buli hoóde classic in literature, hoóde noiya noiya ókkol hoçé literature ókkolor mazé fonná tonná inor mazé ar novel, novel ókkolot, novel hoilé añí yar age hoilam, eilla dhoóñr dhoóñr house ókkol leké dé inore novel buli hoó. Beci beci kaháni ókkol loiyóre, taddan zaddol eriya, tarfore poems, kabbi ókkol, and plays, endilla phrase ókkol that are of top quality. Ziín niki artist un eriya, ebe mochúr gua, bicí orot tokka zagói diba gua. They are pleasurable to read at any time. Ín dase ze thaimot ók goi, foitte gom lage de, moza lage de, pleasurable mani dase piyoziya konzo, bicí gom lage de, kúci lage de endilla. To read at any time. Fottí thaim mazé foittó mone hoó de endilla gorí. To read at any time. Fottí thaim mazé ze thaimot ók goi foittó mone hoó de endilla ói zagói. And they have enduring cultural value. Ar de enduring mane thík en gorón, bordac gorón. Cultural óile ယဉ်ကျေးမှုဆိုင်ရာ rosóm sain gorón, endilla value óile thempu. Toi သူတို့မှာ ယဉ်ကျေးမှုဆိုင်ရာ တန်ဖိုးကို thík en နိုင်ရည်ရှိစေ။ Hoó taráttu asé endilla rosónor babote endilla tata giya thempu ókkol rosónor babote mani ze dele thunzon loire sain goró de endilla. Da tará rosón ókkol loire háre de endilla thempu ókkolore honde honde goró de yían dase bordac goráre dawa. Mani hon thaimor mazé honire markete háde, nare cúndor gorí dahá dibo. As a literate nation, hoóde endilla fonná ola dec ekkánor mazé, ours is a literate nation, culture. Añárar gán óilde ekkán ki hoilde, añárar gín hoóde literate culture, añárar gín fonná ola ki torika ókkol, yín ókkol. And hence, étalla buli, we too have, añárattún asé our own literature, añárar nizor fonná ókkol asé, fonná tonná ókkol asé. Surely, သေချာစွာအားဖြင့်, hoóde surely no foriba, Bangla fora no dibo, thík asé? Surely. Kiyólla hoilé Bangla zan asé hoilde US, añára fori de honná UK. UK mazé ki hoó? Surely. Wa, wa iba, wa iba, wa, sure, surely. Hás gorí hoitó sailé, you must have come, tottú hámaká óiya foribó, across such mountains as, hoóde across such, across mani gorí fetteng gorí gorí baré ere, mountains, mountains engole mane memanaingor, endilla hoóde segáiye hotá ókkol, ó hara ókkol asé hotá taraya. Hondilla engole as, endilla wa ikezu, yadu, yageng, piu, ising, ansing, lesi, tete, bole, esosta, sajifin, endilla endilla aró aró asé. All of which are, ín beggín óilde bole, the various kind of poem of Myanmar literature. Bormar fonnar ziín kabbiya ókkol asé, Bormar fonnar Myanmar lu mazé ziín kabbiya ókkol asé, ínor dase beci beci dhoilla bodhoilla terms ókkol, hotá ókkol, segáiye ókkol. And of course, hás gorí hoitó sailé aró, we have our prose and drama. Añárattú asé, añárar segáiye ókkol asé, ar asé drama ókkol, piyaz ókkol asé, too, endilla aró. You might even happen to know, zane táki faro tuáñttún. Or have heard of, tuñí dase ar kissú fúinno de endilla óite fare. Or have heard of, tuñí dase kissú fúinno de endilla óite fare. Some prominent figures. Prominent figure hoilé thimpo chozo, chozo pugul. Illa mochúr mochúr manúic ókkolor nam ókkol eriya. In Myanmar literature of the past given in the box below. In Myanmar literature, Bormar ziín fonná ókkol asé, Myanmar or mazé añárar ede segáiye asé, drama asé, bodhila niya, ínor mazé, of the past given in the box below, tolottú asé box de, e nam ín ókkol eriya. Tó box uggúa dite, box uggúa mazé nam ókkol asé, nam ín ere tuñí dase fúinno de endilla óite fare, ontolo dase tuñí dase zano de endilla óite fare. Ek nombor mazé diyé de, Another Tuiya, Chimaha Tila Wenta, Chimaha Tataya, Nesinong, Tobila Siado, Lawe Tunde Ame, Cheken Chinji, U Obata, Uchi U, Lainte Gonting, Sele Upuya, Leti Siado. Toi ín óilde nam ókkolor ziín niki prominent figures, ziín niki mochúr mochúr manúic ókkol óilde ína. Onorá dase ín dase hoçé fúinno de hoilé, añára Myanmar lu mazé segáiye ókkol, kabbiya ókkol asé de ínor mazé añára nam ín fúinno de endilla óite fare. Eggúa óilde Literature Unit 2 Part 4, eggúa óilde class fúrai giyói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dua goriba.